Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sára duniyar maze asé de Rohingyar baf bái maa boin ain, onora beggún bála asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí bála así. Toi foila cúrur maze hoitó mone hoódde, zibá naki ehón kemor maze undi, undiyaré beca beci family ókkol de asé nuksan óiye, yián fúniyaré beci perecan óiye, ar de asé beci dua yó gorír, hás gorí de asé añár torfóttu yó, ítarallá de asé beggín noóileyó zeddúr modot gorí farir, eddúr de asé incállah de asé, modot gorí zaiyum. Toi yá baade ar oinno oinno báiyain ókkole yó de asé hone modot gorí fare, ítarallá yó taallukat gorí fare. De asé yián de asé incállah modot gorí falla de asé giya asé. Toi onora yó ziín naki modot goró de, ére de asé, party ókkol asó, zetará zimmadar ókkol asó. Toi ítara yó de asé onora añár lói contact gorí faribá. Toi incállah, de asé zeddúr fare eddúr de asé modot gorí falla añára ziín naki, Rohingyar de asé manúic ókkol, añára de asé baf bái maa boin ain, gura fuain, maiya fuain, ziín de asé beci lolana zaibo guni furiyaré, ítara de asé incállah, de asé añára zeddúr fare eddúr modot gorí zaiyum. Yá baade yar foila cúrur Gambia de asé, de Bormar ICJ case hoibar, mane foila cúrur maze hoilde, onorar ekkán hotá hoilam. Yián ki buli hoile, ebar maze de asé añára ibá, faisala noóileyó, de asé faisala hondilla óibo de añára ibá ottaiyo, endilla hoilam. Toi mogor ehón, aijjó fursaboddo hearing no, first round ói giyé de, first round or maze de asé ehón Bormaye January 20 tarík hoiyé de. Second round aiyédde cómbare, January 29 tarík cúru óibo. Toi first round ot de asé January 20 tarík, Bormar de asé oral argument de asé fisór dinor maze, 3 bazer time de asé, duñza asé ICJ r de asé judge nuwai Gambiyalla de Bormalla hodún sual ókkol tará hoói raikké. Sual ókkol juab diya faribó de hoñtté buli hoilé second round cúru goillé aiyédde cómbare. Tóile ehón ziín naki Bormare sual goijjé, sual ín aijjó juab di nuwai, second round ot juab dibo. Mogor sual ín loiyaré saiyé de ére, de asé mane, arekka de mane faisala di faijjé. Toi onorattú moza lafán ehón no hoiyó. Toi ki lof faiyé de, kiyólla lof faiyé de. Endilla asé ba, hoilé ba onorattú bála lagibo. Ar hás gorí de asé, añí zeddúr fari eddúr de asé, ínore mane de asé, sual ókkol de asé, Bormar maze óite, Rohingyar maze óite de asé mane añí tin sin goijjí. Toi ín de asé legal term ókkol, ín beci world top de asé mane court or maze ziín naki ehón ICJ r maze estemal goijjé, ín de asé word terminology de asé, ín bazu word ókkol de asé, añára Rohingyar hotá félai aró. Bormese maze de baza piyan gorí fella, akká kewa. Bazu gán de asé direct hoó fare de asé. Toi añí de asé mane, buzí fari fella buli re, añí de asé hono direct translation no. De asé ibar de asé añí zendilla buijjí endilla, interpretation. Ki buijjíbo? Ibar maze osol main sualor moksud ki? Toi ei hísabe de asé añí hodún piyan sin gorí raikké, onorare hoi dehái. Toi hoi dehái baade añár opinion onorare hoiyum. Ar kiyólla añí opinion hoiyé hoddé yián ó onora forot faiba. Toi onora beggúne de asé, video ibá wall mikká tuli no feli. De asé fura fuan saiba buli acá gorí. Ar sai baade añárar de asé zedún naki no saá de báiyain ókkol asé, boinain ókkol asé, ítarar yó de asé onora de asé, beggúne share goríba. Zeén naki ekkán añárar koumor uore zulum óiye de, yiánor ekkán insáfor kúñcbo faibo. Ar de asé taráttu ekkán mane energetic óibo, hope óibo. Tar baade nizor dec añáralla buli ere mane de asé duniyaiye keén gorí mater hoddé yián ekkán de asé tará beggúne ot faibar lobá. Toi yián baade añí de ehón cúru gorí. Toi zettót naki Januarir 20 tarík maze Bormar de asé first oral argument de asé fura giyói, yá házinna de asé ICJ r de asé court or judge de asé, boro bái president ki hoór buli hoilé, thík asé, ibá furai giyói, mogor furaibar agottú, de asé sárme second round or maze juab di faribálla nuwa judge mane de asé sual ókkol gorí rakíbo. Sual kula hale 17 wan goijjé. Ére Bormalla háliga 12 wan, Gambiyalla de asé háttan falla, ére duni decolla fusár loi de, endilla yó mix ói de asé. Te Bormalla 12 wan de asé niyat raikké, ére Gambiyalla yó overlap ói de asé. Te nombor yó nai diyé de ba, onorattú fúnte cúbida fán no. Te uitará hono nombor no de ICJ r maze. Gambiyalla, Bormalla, yá ki Bormalla, Gambiyalla, ezzor din hoói giyói. Te añí onorare aijja Bormar gín hoiyúm, te añí asé Bormare sual goijjé de 12 anore ek dui hoi nombor de hoi zai. Fulaccóre ek nombor sual óilde Bormare goijjé de, Gambiyar de asé hotá mutabek 2018 maijjé, 2018 Októbor 18 tarík maijjé Rohingyar fara ókkol homot 178 wán furussaf oinderaire de asé fes gorí felaiyé. Yá baade aró 214 wán de asé adá adi de asé oinderaire de asé fes goijjé. Te Bormaye ziín niki tuáñra, tuáñrar torfóttu metteng gorí raikké de hísafe fara howán furussaf zoli giyói, ar howán de asé adá adi zoille, adá adi mani de asé, tái giyói goi de iín hodin asé, ar Bormattú tuáñrattú asé de tháu tháu iín hondila, iín dibálla buli aró maigge. Tóile bicí wonderful sual. Sual yiánor juab fúdda di fare né, yián biccác nái. Za hók, toi sual yiánor second part ot ki buli hoilé, Bormar atthá uttá mutabek fara iínor maijjé, ziín niki ARSA ye hodún de asé mani báñgi felaiyé, onor te ítara Bormar hotá mutabek. Ar hodún de asé, tuáñrar military de asé ki, nemi cínli gorédde re, fes goijjé. Toi yián de asé, hodún goijjé buli hoilé tuáñra añáráre yián saiyén do. Yá baade atthá uttá iín asé né, táile iín hondila asé de do. Yiáno fusár loiba. Tóile ebela hondin de asé tará báñgi, de asé ar hodin de asé nemi cínli maze báñgi, ar tará zehón ARSA re de asé elzam lagaiyóba, tóile ARSA ye ki ki báñgi, hoto iínor hísab do, hísab maigge. Biyal lombor sual. Dui lombor sualor maze ki fusár loi hoilé, Bormaye nemi cínli de asé goijjé de re, beca beci de asé, juan maiyafuain, biyata maiyafuain ókkol dóri ítara beca beci endilla lengbain saiya, de asé beci onniyai goijjé. Tar baade yiánor babote Bormaye ki buli hoilé, hóde endilla, hóde endilla maiyafuaindóre endilla zulum goré de iínoré hóde, hono halote hóde discount di no fare. Mani iínoré no hoiyére rai di no fare. Eng hoiyére tarar statement maze endilla tara kobul hái de ekkán asé. Tetalla de asé judge sáb uggúaye hoódde, yiánor babote añáttu fusár loite mone hoódde. Tóile tuáñra zodi sumzen sisse goijjé de re, tuáñra ki lot faiyó, ar tuáñra yiánor babote sumzen goijjé de re, tuáñrar result ki? Iín añáráre do, eng hoiyére maigge. Tin lombor sual. Tin lombor maze de asé ki hoór, ar diba niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA de asé, tará tabó tabá, hás gorí tará elzam lagaiyé de Rohingyar manúic beci issá de asé ARSA r ikká accíl. Tóile ARSA re kuza fiu zedin hondila. Ítarar mani eya tarátte manúic hozon asé. Ar ítarar mani fase actively tarar fútore guliyare goródde hozon asé. Tar baade mani ítarar de asé sense, ítarar de asé ibar fuesibo, ARSA r de asé fuesibo, ar tarar de asé hátiyar ogaira, tará seye lenna ókkol de asé suaye hondila. Guriyare tuáñra gorí raikkó, yiáno maigge. Tar baade yiánor babote Arkan de asé, ARSA r de asé, ziba niki, tarar hoddúr foijjonto gorí fare de, tar military capacity re, mani de asé, ítar ekkán mani ekke kecce goijjé. Yiánor babote, e thaimor maze, ARSA ye zoriya, tuáñrar hotá mutabek zein niki manúic mori giyé hoór, tóile Bormar government e ARSA ye de asé Rohingyare maijjé, yake oinno koumore maijjé buli hoóre elzam lagai de asé. Iín ódde ar de asé tará dabba waya, ar hodúkkun gór furat diyé, mani de asé goru, moic, endilla fara, fes gorí felai de hodún. Yiánore tuáñra mani Can Myanmar indicate eng hoiba, yián mani, tuáñra mani yiánore yumja naimela, piyobja naimela mano, yián boro sual. Arekkán sair lombor sual óilde, yián tin lombor, sair lombor sual ki buli hoilé, Bormar de asé torfóttu, toi tuáñra ziín niki military operation, tarár hotá mutabek hoilé, clearance operation diya, nemi cínli, yiánor maze tuáñra ARSA r de asé supporter, Thókken duk ókkol hóde óine no. Kiyólla tará ki hoiyé? Hóde ARSA yó asé, argín beggín fuain ókkol, maiyafuain ókkol, bura buri beggín de asé, ARSA supporter uggúa tará hoiyé de asé ba. Tóile tuáñra ARSA supporter hóde manúic ínore, ítarare ki hísabe mane tuáñra supporter buli ar goijjé de? Ítarar eligibility ín ki? Hon hísabe tuáñra tarare supporter buli hoiyé de yián, yián hóde cémbiya gorí faribá né? Yiáno bicí mahán sual. Toi Bormaye de asé juab dibálla de asé iín musibot zaibói. Ar fañs lombor sual óilde, zibá niki tuáñra military operation goijjó, éçe military ttu hodún de asé military target bana foré. Zibá niki international law, rule of engagement, tar baade Geneva Convention asé, iín loiyaré military target ókkol bana foré. Toi yíanoré haré maribó de, hontaráre goríbo de, mane hon fara zaibo de yían eriya. Toi yíanor babote tuáñra de asé ítararé endilla goijjíla de yá, honnún de asé tuáñra military target, ar honnún de asé civilian, public, eéñte rural manúic eriya, zitará niki ére sáar nái. Tuáñra keéngorí de asé forók goijjó, hondilla torika loiyaré, hondilla standard loi forók goijjó hoiyaré, yián sual goijjó. Yián sual gorár maáni asé ki buli hoilé, ítara hoiyé de, e ARSA óite, farat asé de, beggín óite, uin óite, gura fuain óite, maiya fuain óite, beggín dol ói, uin loiyaré aiccé de, etolla iín beggín de asé ARSA, noóile ARSA supporter. Tar baade ar yián hoiyé. Ar Daúde ki hoiyé, hoóde añára public ore ekka ekka dibálla. Hosúr nái de public ore no mari. Tóile tuáñra no maro de public ore honnín, ekka ekka dibálla de honnín, tóile public loi, ARSAr de asé military ókkol loi, fighter ókkol loi, ar de asé tuáñra mane ziín niki military target gorí raikkó iín loi, keéngorí forók goijjó. Toi yiáno Bormattú de asé juab diya foribó. Só lombor sual. Toi Borma ókkol de asé ki hoiyé buli hoilé, ítara hoóde, tarár meddá ya, fottí farar maijjé hodún mori giyói, tar baade ARSAr supporter hodún asé moijjé de ére, ar de asé, ar husúr sára manúic hodún moijjé. Tará zehón maincóre de asé ekka ekka dibálla hoiyé, tóile husúr sára manúic hodún moijjé, ar de asé tuáñra ziín niki ARSA buli hoór, ARSA supporter buli hoór, ítararé hodún de asé moijjé, iínor hotá sarang iín di faribá né, hodún asé buzar loi. Háñt lombor sual. Toi yián de asé, Bormare hás gorí yián bicí boro sual. Hás gorí háñt lomboror sual yián ekkán juab ó di no faribó. Tar baade ekkán loiyaré mane de asé, ICJ r case yián faisala óibo buli aré hátte endilla gorí damagot goillé, yián hoi dai. Sual ki buli hoilé, Bormaye 2017 dóra cúru gorí aziya foijjonto ziín niki tuáñrare elzam lagar, yiánor babote songzong goríballa, enquiry goríballa, de asé honó uggúa de asé endilla independent international de asé organization ere tuáñra mane gólti no do. Íba haré hoódde buli hoilé UN fact finding mission edde IIMM ore hoódde. Tuáñra no do. Kiyólla? Ítara yó no di, añára ítara raite no di. Ítarare añára biccác no zai. Iín media wala ókkole en hoiyé rúba, yián tará hoiyé asé. Hotá yiánore dóijje diba. Endilla óile Gambia ye ziín niki elzam lagaiyé tuáñrare, yiánore confirm goríballa, noóile tuáñra de asé yián no buli hoibálla buli aré, yián tuáñrattú kómbi gorá foittó de no né. Te tuáñra yián de asé mane, endilla no doiyó, edda hoto taráre góliballa, edda hoto mane tuáñra on en hoór en hoddúa. Tóile ebella zibá niki genocide ore rukíballa de, genocide or de asé hosúrore mane hosúr diballa buli aré, zibá niki Genocide Convention or introduction or maze international office ókkol loi aré cooperation gorá foré hoddé asé. Te yiánor babote zibá assembly r de asé, uggúa decision Sumbresha 96-1, íbar maze lekí raikké. Tóile tuáñra Bormaye endilla international office ókkol loi aré de asé mili zuli aré enquiry goríballa tuáñra inkar goijjé de yiánor moksud ki? Te onora beggín bála gorí buijjó buli acá gorír. Kiyólla buli hoilé Gambiyare Bormaye ek eza fol dórodde ki buli hoilé, hoóde midiyare ecce keéngorí, hoóde FFM, tar baade IIMM, iínor hoóde honókkan de asé bála gorí no goré, thaim ó no fa, iín hoóde midiyar hotá loi lekí de, de asé endilla nanan kisímma, tarár main hotá yián. Tarár main hotá diyan Bormaye. Guna dui sair din goijjé de, sirif diyan hotá. Only two point. Ekkán ki, FFM edde IIMM, itará iín luwa no za. Iín gobar sóiyi no. Dui lombor, de asé ARSA ye zehón maijjé, yiánolla añára ARSA re counter goijjí de. Tempiyan goijjí de, counter terrorism goijjí de. Añárar public ore mane maijjé de no. Maincóre hosúr nai de maincóre maijjé de no. E diyan de hotá, mutmat. E diyanottú main ekkán yián. Honnán, FFM edde IIMM, itarare gólti ó no de yián edde tará hosúr goi. Tará no de buli hoiyóre de asé yián kobul háiye, kiyólla no dos hoiyóre sual goijjé. Yá ekkán. Tarfore 8 lombor sual óilde, toi Bormar de asé anabai ókkole Gambiyar de asé association olla, tuáñra mani de asé UNFFM, IIMM, ítarar loiyaré mani de asé, yiánot ki óibo hoódde yián, tóile añárar yián babode ki gorá foredde? Añára adalotot ki gorá foredde? Tarare uldha sual goredde, tarare hotá loiyaré. Toi yá ekkán. Arekkán 9 lombor sual óilde, tóile Bormar torfóttu zeén habos loi tulí diyé dé, tarár de asé counter memorial asé, statement ókkol, tará zubane hoiyé de asé, ebar maze dui sair din. Ére barbar hoódde hondilla, añára ziín niki UNFFM ottú hoiyé, diyé, gobá, asé hagos, sonna, ziín Gambiyaye tuillé, iín Bormaye hoódde añárálla mukemú. Tar baade ziín NGO ókkolor report asé, Fortify Rights, Amnesty International, índila hoóde, de asé, índila hoóde NGO ókkol, UNFFM ókkol, ítara hoóde, íin ókkol de asé, lóngo hoóde, onoráttu lor nosá, iínottú hoóde, sabutor honó weight nái, tará índila hoiyé ba. Tóile tuáñra hoóde índila hoóila, za asé hoóde Bormare. Tóile Bormar mandate mutabek, tuáñra media samba ókkolore, de asé mane, íin ókkolore de asé, gobá hísabe banaibálla buli ar yián gobár torika no buli ar yó, hoóde tuáñra Bormar torfóttu hoóde bicí, de asé hoóde confirm gorí tuáñra hoiyó. En óile, toi ebela tuáñra yó de asé ki hoiyó? Bormayo de asé UNFFM or de IIMM or ti direkké de, ítarattú de asé report ókkol de tuáñra honókkán ago no goró, tuáñra sóiyi uggúa report banaiyó tuáñra mutabek, en hoiyó. En beggín Bormaye hoil din, ekkán ekkán abbar thok gorér dé. Mogor, yaiyé de, sual yaiyé de. Tuáñra zibá niki zuban uggúa cíleng goijjó, tuáñra yiánor babote. Ar ziín niki de asé, tuáñrar osol main ukil asé, íbaye de asé, ARSA r babote, tará eá hoddúr asé, tará fuésiba hondila, ar de asé Arkanor maze asé de goijjé de ére, Bormar de asé, ziín suésse gorér, yiánore pothok goríbella, ar thok thok ókkol de asé, tuñí de thok thok yiánore giya goríbella, ar IIMM, NGO ókkol asé, engenza, ére hás gorí Amnesty International de Fortify Rights wa. Íin edde, tar baade media ókkolottu lekí de, íinore tuáñra yó de beca beci de asé, sa maijjé yó, mukó hoiyó ri tuáñra lekkó. Tuáñra bariyan hoiyó. Foila hoódde Gambia iín hoiyé de luwa no za. Tuáñra nize yó íinore refer goijjó. Tóile étalla, yián maze de asé, ki hoór buli hoilé, Bormaye de asé, ARSA de, Arkanor de asé, uttor dhákor maze ziín niki goijjé, ar thok thok íin de asé, tuáñrar de asé, UN Fact Finding Mission edde, NGO report ókkol de asé, yiánore mane, íin de asé, ar thok thok hísabe óibella buli aré, tuáñra de asé, akkaimma hoiyó de né. Ar de asé, Endilla óile, tuáñra ziín niki kúa gorí hoiyó, Bormattí tuáñra athá uthá tulí diyó, iínoré yó añára hoddúr foijjonto biccác gorí faijjum de. Hoddúr añárattí yíanoré mane, de asé, alli thágara foredde. Yíanor mane ki, Bormar hotá loi, taráre abbar, añárar hotár maze hoódde, zatténg tar godona diyé hoódde, ei hísabe yían de asé, fakkára ere sual mari diyé de. Toi yían Bormáttu juab dibálla gámai dibi. 10 lombor sual. Tóile yían de asé hás gorí Gambia yó Bormá yó duní zone goijjé. Toi étalla yían hoói de hái. Toi eçé hoódde ki buli hoilé, hoódde eçé kúzani remedy, edún manúic de asé nuksan ói giyói. Itaráre keéngorí ere abbar, tará dile tosoli fafán, remedial action gorá, remedies. Arkán restoration hoódde ítarar mal sompotti, jan ókkolor edún sompotti, zaga, zobin, gór duar, inor guná ari. Te yíanor babote tuáñra hoiyó de re, de asé yíanor babote hoódde mane international, de tú, de asé Bormar babote endilla ekkán zodi tuáñra zodi power petta gorí zan tákile, sual yían uçí aile, tóile manúic inor de asé dilor duk faiyé, edún musibot gorí ere, de asé Rohingya koum íba duk faiyé de yíanore tuáñra keéngorí remedial action goríba. Tar baade yíanor babote tuáñra dunú rahottú, Bormá yó, Gambia yó, honó international de asé, endilla tribunal ókkol, international court ókkol, ar honó body ókkolottu honó kessú faisala endilla di raikké de asé né? Tóile sual yían de asé dunú zon loiyé, tóile yían de asé Gambia yó de asé, añí acá gorí bála gorí sual di faribó. Mogor de asé Bormáttu de asé, ítara diniyan yían gorí diba, Bormáttu sualor juab dibálla asán no óibo. Yían okká de añí báfir. 11 lombor sual ki buli hoilé, toi 10 lombor yián loiyaré mane ekku dilam ekkeban. Tóile ítara hoódde ki, hoódde eçé hoódde genocide or maze hoódde Ampam óiye de íba loi, uggúa uggúa óiye de íba loi aró hoódde, ín de asé mane hoódde íba, yián sirar, kúe biya gore ekku dilla no. Abbar en hoiye Bormaye, abbar ki hoór, hoódde ziín niki crime hoór, hoódde criminal case asé, ín loi, hoódde civil matter ókkol, ín loi hoódde, de asé abbar ekku dilla en hoór. Tóile hotá mane ítara ki hoór, añára hotár maze hoódde boro ye háre, dare ye háre hoódde, hotá aga fisa ekku dilla no, sóiyi noór. Te yián maze ekkán asé thok goijjé de ki buli hoilé, ziba jahaz fusár loiba, íba de asé jahaz de asé, ziba ye fusár loiba ye. Tóile International Criminal de asé court ókkol loi, ar International Tribunal ókkolor maze endilla de asé fentiya no fan, tuáñra mane ki standard loiyaré mane tuáñra mention gorí hoi fariba? Yián ekkán sual goijjé. Ar ekkán ki sual goijjé buli hoilé, yián akérir maze, dolus specialis hoódde uggúa Latinor uggúa kanuni term asé. Íbar mutabek de asé, gobá dahá de yiánor Allah Allahre de asé hone peca gorí faribó. Toi kiyólla buli hoilé, genocide goró hoódde eçé yián gorí baade, yián ekkán moksod, yá baade aró ekkán moksod táke, yián niki special intent buli hoódde yá, ar thui óiye ze. Toi yiánoré, dolus specialis hoiyaré mane uggúa Latin language loiyaré uggúa íba attó uno asé. Toi attó uno íbaré de asé direct baza biyan goríballa toro ítara term íba loiyaré direct hoóba. Barbar court or maze term íba estemal gorí de onora yó fúinno. Yá ekkán, ar ekkán de asé 12 lombor sual. Yián Bormare sual gorédde, Bormar osol ukil ókkole de asé, Bormar de asé military ye ziín goijjé, iín maincóre hánda gane zalaibálla goijjé de no, maribálla goijjé de no, iín ARSA ye zehón mari aiccé, ítararé mararé respond goijjé de, counter goijjé de. Ar maincóre yó de asé surokcá goríbálla, kakuya goríbálla, endilla erada asé buli hoiyó. Tuáñrar case hoóde osol endilla. Point íba ekkán FFM, tar baade ekkán IIM ore tará giya goijjé, ar ekkán yián. Ítara maincóre basaibálla, tar baade ARSA re goijjé de tálla buliyaré, ítararé counter goríbálla hoóde, tuáñrar case or maze hoóde, osol yián, tuáñra hoóde hoói raikká yián. En óile, Bormar military ye, hon maincóre, hon time ot, ho tarikot, hon zagat kabe goijjíl de, manúic honnín. Ar yián maze de asé, tuáñra kúga cókkole hoóde, añáre juab dibálla hoóde, añí Bormare dowot dir. Yián ekkán beci polite gorí hoiyé de, yián mani, fekka gorí mani, ekkán yián challenge o, sual o. Tóile tuáñra de PTU re kabe goijjíl de hon, manúic honnín. Tará PTU re kabe goríbálla gijjé óiba, hon PTU, Mog ne, Samma ne, Rohingya ne, Baisuri no. Tóile ítara ki abbala Rohingyare zodi goittó óilam hoileyó, zai bai zaibi. Tará de no goré. Ar oinno koumore goijjé hoileyó, tuáñra ítara goijjé, ítara no goró. Tóile sual yiánor maze yó, honó ekkán sualor juab to dibar nái. Sual juab dile to golti zaibi. Ar no di táileyó, yián hozur ói zaibi. Tóile basibar honó ekkán hál no dekír. Bormar government e case íbar maze. Tói tálla buliyaré, ar tuáñrar ukil ókkole hoiyó hoóde. Ziín niki tuáñrar hoóde military ókkole, hodún de asé tuáñrar record ókkol asé, tuáñrar military operation record. Iínoré hoóde tuáñrar ukil ókkole sai faribó hoiyó. Tói ítara hoóde sai ar hoóde, mani de asé, añí hoóde beci sebanza gorír. Hoóde yiánor maze hoóde tuáñra hoóde óite fare. Tuáñra hoóde manúic ókkolore mani de asé kakuya goríbálla moksud loi giyé de óibo, óile añáráre do. Eén hoddé. Yián 12 lombor sual. Tóile ehón hoiyí fán, eçé main sual óilde, sual beggúnor de asé mut madda asé. Añí diyan bái dekí de. E duniyan paa ói giyói. Ze duniyan niki Bormaye nitti de asé nyeng goijjé. Ekkán ki IIMM, UNFFM, ítara hoóde wait asé de sabut no, iín hoóde bekar, iín hoóde honó sabut no gole, report iín uzzoriya, tará hoóde giyas zori media loi mogoijje, ibá hoóde genocide sabut di no faribó. Yián ekkuare asé, jahaz hoi félai. Genocide convention or maze, intro maze asé de no ni, international force ókkole cooperate gora foribó, no gora falla hoiyaré sual goijjé ba. Yián de asé, accó wang gorer, no gorer, Bormaye nyeng gorer de yiánore yadara peca goijjé ba no, mani yián aiyér. Tóile solve ói zar ki, yián ekkán main hotá. Ekkán Bormaye nitti ki hoó, hoóde añára hoóde Rohingyare goittó giyé de no, genocide goittó giyé de no, zettót niki ARSA ye hoóde añárar hoóde attack goijjé, añára counter goijjí de. Iín ó zora zora isab maigge. Magi baade, tuáñra de PTU ókkolore civilian no maro, Hosúr nái de maincóre no maro hoór. Hosúr no mariyaré de asé, asé de manúic hozon moijjé. ARSA ye hodún báinge, ARSA ye hodún maijjé, tuáñra military ye hodún manúic maijjó, hodún fara zalai diyó, ín beggín saiyén do. Toi saiyén tará de no der, foila ye no de. Ín de saiyén ín dil de Gambiyattú diyé. Toi yían de asé ar sual goillé yó Gambiyattú honó ocubida nái. Tóile ei main point ei duwár maijjé lolose sual di raikké de, sualor juab dibo de January 29 tarík cómbare. Toi acá gorí Bormaye juab di no faribó. Ar Mogor aijjó faisala no de tálla. Toi adalotor agottú no hoiyé Mogor añáttu endilla biccác aigiyó de. Incálla, summa incálla, añára Rohingya zittum, Gambiya zittum, Borma háribo. Yián añár personal ekkán opinion. Toi añára ICJ de asé kuruttú hondilla faisala goró hoddé yián. Toi de asé, yián añára sóo dekkúm saiyum. Toi onora beggún asé cúndor gorí fúinno buli acá gorí. Tóile oinno oinno báiyain dekkúla beggún de asé fúni fare fán, sai fare fán, tarár dilor maijjé acá ai fán, e de asé insáfor kúzba fa fán, onora añár video ibáre, de asé ar uggwá Rohingya bái, homoddoccó Rohingya báiyain bóinaindóre, onora mane share goríbolla acá gorí. Toi onora beggún de asé cúndor gorí diyan diyaré fúinno, étalla bóliyaré onora beggúnore beca beca añár torfóttu.